Республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура Чӑваш Енӗн аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Вӗсенчен пӗлтерӗшлисенчен пӗри шкулсене юсаса ҫӗнетесси тата ҫӗннисем ҫӗклесси. Кӑҫал вӗрентӳ ҫурчӗсене юсама федераци хыснинчен 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ку укҫа-тенкӗпе Чӑваш Енри 15 муниципалитетри 31 шкула юсӗҫ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров Улатӑр хулипе районӗнчи Пӗлӳ ҫурчӗсене юсас умӗн ҫитсе курса хак пачӗ. Чӳрече ҫинчи хушӑксене хутпа тата скотчпа ҫыпӑҫтарнӑ. Штукатурка тӑкӑнать, стенапа урайӗнчи краска хӑпӑнать. Ку ӳкерчӗк Чуварлей шкулӗнче вӗренекенсене тахҫанах тӗлӗнтерме пӑрахнӑ ӗнтӗ. Шкул ҫумне 1957 1987 ҫулсенче хушма ҫуртсем туни те урамранах курӑнать. Типовая школа должна быть. Ҫӗнӗ йышши шкулсенче классенче лаборатори пур. Паян пӳлӗм ҫитменрен уроксене киноуроксен пӳлӗмӗнче ирттеретпӗр. Оборудованипе тивӗҫтернӗ кабинетсем ҫук. Енчен те эпир вӗсене туянсан та кирлӗ пек вырнаҫтараймастпӑр. Шкула шыв кӗмест. Вӑл уйрӑмах кӗҫӗн классенче вӗренекенсене кирлӗ. Сивӗ спортзалта та секцисем ирттерме мехел ҫитереҫҫӗ кунта. Аталанма майсем ҫителӗксӗр пулин те ку шкулта вӗренекенсем республика шайӗнчи конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Балки уже сгнивают, прогибаются под тягу. Каким-то образом стараемся поддерживать все в исправном состоянии, но где-то получается, где-то не получается. Стема салинчи шкул сӑн-сӑпачӗ те савӑнтармасть. Ӑна 1980-мӗш ҫулсенче тунӑ. Пӗлӳ ҫуртне 2019 ҫулта юхӑннисен шутне кӗртнӗ. Халӗ ачасем Улатӑр хулине вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Стема салине шкул кирлех. Кунта пурӗ 1500 ҫын пурӑнать. Ҫамрӑк ҫемьесен шучӗ те ҫулсерен ӳсет. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров демографи лару-тӑрӑвне шута илсе ку саласенче шкул кирлине каларӗ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра тумалла. Сӑн-сӑпат ултавлӑ. Кӑна Улатӑр хулинчи тӑххӑрмӗш шкулта ҫирӗплетрӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн тулаш енӗ хитре те ҫӗнӗ. Анчах та пӳлӗмсемпе коридорсем юхӑннӑ. Ку ҫурт та виҫӗ корпусран тӑрать. Вӗсене тӗрлӗ ҫулсенче тунӑ. Пӗр пайне авариллӗ тесе йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑхӑтлӑха юрӑпа ташӑ пӳлӗмне вырнаҫтарнӑ. Ҫапах та уявсенче кунта мероприятисем ирттерме вӑй ҫитереҫҫӗ. Вот окна, да, они требуют замены, некоторые окна невозможно уже открыть. Виҫҫӗмӗш шкулти ӗҫсем савӑнтарчӗҫ. Вӑл тӗп юсав программине кӗнӗ. Чӳрече, урай тата хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ. Вентиляци, электричество тата шкулӑн тулаш енне улӑштармалла. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗ юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрне куҫать. Вӑл кӑҫал вӗҫленмелле. Халӗ чи кирли тӑххӑрмӗш шкулӑн федераци программипе тӗп юсав ӗҫне тума нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен документсем парса ӗлкӗрмелле. Чуварлей тата Стемас шкулӗсем ку программӑна кӗрсе ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та вӗсен вырӑнне ҫӗннисем тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Семен Антонов.